Hoy, daghan na gid kay mga pamaymay, trabahuan ron ba gustong mahimong amo, ha? Kada mo. Hey, daghan kay kog friends nga sip-sip sa trabaho. Unya kaming tanan, siya daw ang maswito. Magsikit-sikit, magpa-impress sa amo. Yan, magpa-impress sa amo, pamaymay. Unya, kapait, pariharami og sweldo. Tudong inday, paminaw sa mo. Kanang pagkasip-sip, di na makadato ninyo. Daghan kay kong friends, mga sip-sip nga friends. Hili kay ka og promotion. Dili ka amo pero ikay mo desisyon. Sip-sip kay ka friend, sip-sip kay ka friend.